teman-teman. Salam instruktur, salam bahasa Indonesia. Oke, kali ini kita akan lihat proses pengasahan gergaji crosscut ya. Potong. Nah, ini bajanya masih baru ya, jadi masih kegedean, jadi prosesnya agak susah buat pengasahannya. Nah, jadi masih goyang-goyang. Ini masih gede juga, nanti kalau udah rata, udah agak kecil sih, nggak bakalan kayak gini lagi, udah enak. Ya, seperti ini ya. Ini satu-satu banyak banget ini. Beri kamurin ini rata-ratanya nggak jelas gitu, bukan diajar.